Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, semoga kita selalu diberi kesehatan. Ya, berjumpa lagi bersama saya Mas Aris selaku konsultan dari Denatur Indonesia. Pada video ini saya akan membahas mengenai cara mengobati kencing terasa nyeri keluar nanah atau penyakit kencing nanah. Perlu Anda ketahui, penyakit kencing nanah ini disebabkan oleh bakteri Neisseria gonorrhoeae. Pada umumnya atau paling banyak penularannya ini melalui hubungan seksual. Hubungan seksual baik itu secara anal, vaginal maupun oral. Tidak hanya melalui hubungan seksual saja, bakteri ini juga bisa menular melalui jarum suntik atau jarum tato. Bakteri ini tidak hanya menyerang saluran reproduksi saja, bakteri ini juga bisa menyerang organ tubuh lainnya seperti menyerang bagian dubur, mulut, dan bagian mata. Kemudian pada wanita hamil, jika wanita hamil mengalami bakteri atau ada bakteri bakteri Neisseria gonorrhoeae pada tubuh, juga bisa berdampak pada bayi yang dikandungnya, seperti pada saat proses kelahiran bayi mengalami kebutaan permanen. Maka dari itu, sebelum bakteri ini menyerang organ tubuh lainnya, saya sarankan untuk segera ambil tindakan pengobatan. Kami dari Denatur Indonesia memiliki pengobatannya, yaitu ada 3 botol obat. Ada Gangji dan Gosia, dan ada Habatop. Cara kerja obat kami untuk membunuh bakteri Neisseria gonorrhoeae yang ada di dalam tubuh. Untuk legalitas obat kami, alhamdulillah obat kami sudah terdaftar di BPOM, Dinas Kesehatan, dan sudah memiliki label halal dari MUI. Silahkan jika Anda berkenan mengenai pengobatan kami, untuk konsultasi dan pemesanannya hubungi kontak yang tertera pada video ini. Bagi Anda yang mungkin ada di daerah Majenang, Cilacap, dan sekitarnya, silakan Anda bisa langsung datang ke tempat kami. Lebih tepatnya alamat kami di Jalan Raya Pahundian, kilometer 5, Perumahan Cendana Asri nomor 9, Kecamatan Majenang, Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah. Terima kasih, semoga video ini bisa bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.